Buenas, hoy vamos a hacer revoltillo, mi comida favorita para el desayuno. Para hacer el revoltillo necesitamos huevo, jamón, sal de ajo y un poco de aceite. El aceite es para que no se queden los huevos pegados al sartén. Primero tenemos que empezar por rompiendo los huevos. Ya que rompimos los huevos, ahora tenemos que mezclarlo con un tenedor. Ya que lo mezclé, le voy a dar los ingredientes. Primero tenemos que cortarlo. Ya que lo corté, ahora lo vamos a poner en el sartén. Primero vamos a poner un poco de aceite. Vamos a dejar un segundito que se pueda mezclar. Ahora estamos listos para poner los huevos. Ahora vamos a esperar un momentico para poder terminar de cocinar los huevos. Ahora vamos a probar los huevos. ¡Qué delicioso!